Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsis has nyob huv Zoom nyob huv Kooj los yog nyob saum fuab cua nyob saum YouTube, Facebook. Nuav yog Vaajtswv txuj lug ca sa, Vaajtswv txuj lug cawm txuj sa, Vaajtswv txuj lug muaj fwj chim, yog lub suab hu, lub suab qha, lub suab caw rau peb Moob cov lug ntseeg Vaajtswv. Peb yuav ua le caag peb txhaj yuav moog txug Vaajtswv lub teb chaws? Peb tsis yog tau txuj cai lug lawb dlaab, tau txuj cai moog tshawj, tau txuj cai raus dlej xwb ib tsoom phooj ywg. Muaj ntau tug xwb fwb, ntau tug thawj coj luag qha rau peb has tas, yog peb lug lawb dlaab, peb lug raus dlej, peb moog tshawj xwb ces peb dlim lawm. Ces peb tsuas ua lub neej ywj sab nyob tog hnub Tswv Yexus rov qaab lug xwb. Yog leej twg qha le nuav rau mej no ces mej teg hauj lwm ua ib tug ntseeg tsis tau tas. Mej teg hauj lwm kws yuav ua pej xeem zwm rau Vaajtswv lub teb chaws tsis tau tas. Mej teg hauj lwm yuav ua Vaajtswv ib tug tub ib tug ntxhais tsis tau tas. Tseem tshuav hauj lwm ntau ua. Tog puab qha le ntawd rau mej los puab qha raws puab txuj kev kawm xwb. Puab tsis yog qha raws le Vaajtswv lub tswv yim caj sa ntawm tug ntsuj plig dlawb huv hab Vaajtswv lub fwj chim rua cov ntseeg, ces puab tsis paub ces puab tsuas qha le hov xwb. Hua qhov kuv has rau peb nuav kuv tsuas has raws le kws Vaajtswv txuj kev hlub lug rau peb Moob es tug ntsuj plig dlawb huv qha lug xwb. Es peb noog saib puas yog has le cov xwb fwb, cov thawj coj has na, es peb yuav noog ua ke. Mas nwg has tas, ib tug ntseeg yog tsis yug huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yuav tsis pum Tswv Yexus. Yog tsis yug nyob huv Vaaj Ntsuj Plig, koj yuav tsis plis, yuav tsis plis nyob ntawm koj tug plig. Yog koj tsis yug nyob huv cov nplaim tawg cig hlub hlub, cig hlub hlub, koj tug ntsuj tug plig yuav tsis plis, yuav yaa tsis tau moog rua sau ntuj huv, sau ntuj. Ib tug ntseeg yog tsis kaam lug yug nyob huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, koj yuav ua tsis tau Vaajtswv teg dlej num. Ib tsoom phooj ywg, cov kws leeg lug ua Vaajtswv teg dlej num na, mas yug ntsuag yug tug kheej, seb yug puas tau yug nyob rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv. Nwg yeej has meej meej has tseeb tseeb, yog yug tsis tau yug nyob huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv, yug yuav ua tsis tau Vaajtswv teg dlej num, hab Vaajtswv yuav tsis yuav yug ua. Yog le caag, yug yuav ua ywj sab ywj plawv ywj le yug lub hlwb txuj kev kawm txawj kawm ntse nyob lub nplaj teb nyob ntawm nqaj tawv xwb, tsis yog ua raws le Vaajtswv lub tswv yim, tsis yog ua raws le Vaaj Ntsuj Plig, ces yug txawm ua los tsis caj sa, yug qha los cawm tsis tau tuab neeg tug ntsuj tug plig na. Mas nwg qha meej meej le nuav, saib peb cov xwb fwb, peb cov thawj coj, peb cov kws txaus txaus sab moog nyob luag hauv rooj has luag hauv lug nyob lub tuam tsev saib puas tau, cov nuav puas tshwm nyob huv peb os. Yog leej twg tsis tau muaj, txhob maj maj moog qha Vaajtswv txuj lug, txhob maj maj moog ua tej hauj lwm zoo le nuav na. Nwg txuj lug, nwg txuj lug yuav tsis caj sa nyob huv koj lub nruab nrog. Yog le Vaaj Ntsuj Plig tsis nyob huv peb lub nruab nrog, peb moog qha los nwg tub txuas tsis tau ntawm peb rau ntawm Vaajtswv. Vaajtswv txuj lug tub tsis caj sa nyob huv peb, peb yuav moog qha rau luag le caag? Nyob huv koj lub plawv sab, koj txuj lug koj moog qha rau lwm tug, yuav moog cawm tsis tau puab txuj sa. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, tug dlawb huv, dlawb huv, nwg yog tug yuav qha txhua yaam tsaav txug ntuj ceeb tsheej, ceeb tsheej lug rua koj lub nruab sab. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, dlawb huv, nwg yuav qha lub tseem ntsa lug rua koj, qha txug txuj sa yog moog nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws tshab. Vaj Ntsujplig qha zoo npaum nuav rau peb na, mas yog peb tsis muaj nwg nyob huv peb, leej twg yuav qha peb? Tsis muaj leej twg paub le na. Yeej tsis muaj ib tug xwb fwb thwj tim los yog ib tug thawj coj nyob lub nplaj teb no es tseem paub tshaaj tug ntsuj plig dlawb huv paub hab na. Tug ntsuj plig dlawb huv ntawd yog Vaajtswv lub hwj chim, yeej tsis muaj leej twg paub tshaaj qhov hov le na. Mej tsis ntseeg mej mus noog cov xwb fwb, cov thawj coj, cov tuav hauj lwm huv lub tuam tsev qha hab thaam mej. Puab tsuas yog qha mus txug saum lub ntuj xav rov qaab lug xwb, puab tsis dlhau rau saud na, vim puab tub tsis tau mus txug na, puab yuav ua caag paub qha na. Cov muab qhov no has le nuav na, cov kws Vaaj Ntsuj Plig yuav qha rau peb nuav na, nwg has tas nwg yog tug yuav qha txhua yaam tsaav txug ntuj ceeb tsheej ceeb tsheej lug rau koj lub nruab nrog. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv dlawb huv nwg yuav qha lub tseem ntsab lug rau koj, qha txug txuj sa yog moog nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws tshab. Vaaj Ntsuj Plig ib txwm yog Vaajtswv, ib txwm nyob nrug Vaajtswv. Nwg nyob sau, Vaajtswv muab lub hwj chim ntawd lug nrug peb noob neej nyob hab nyob huv peb. Nwg txhaj le qha tau tas Vaajtswv yog leej twg, Vaajtswv zoo le caag, Vaajtswv ua dab tsi, Vaajtswv muaj dab tsi, ntuj ceeb tsheej zoo le caag. Nwg tub nyob lug lawm nwg txhaj qha tau rau peb na. Yog le ntawd, peb tuab neeg xwb na, peb tub tsis tau moog txug na. Muaj qee leej qee tug, Vaajtswv pub txuj koob moov moog txug los nwg tsuas moog pum qhov Vaajtswv pub nwg pum xwb, nwg yeej tsis pum taag nrho na. Es xwb fwb thawj coj cov qha Vaajtswv txuj lug, puab qha heev los moog txug sau lub ntuj xwb xav sau rov qaab lug rau lub nplaj teb no xwb, tsis dlhau sau, vim puab moog tsis tau txug, puab tsis paub has tas sau muaj le caag, sau zoo le caag, Vaajtswv zoo npaum le caag, puab yuav qha tsis tau rau peb na. Mas peb xob ntseeg txhua tsaav txhua yaam kws puab qha has tas tej ntawd yeej yog tseeb tag tag xwb. Lub tswv yim ntawm nqaj tawv, lub tswv yim kev txawj ntse ntawm nplaj teb qha xwb na, ces puab tsuas qha tau le hov rau peb xwb. Yog le, cov kws tsis muaj tug ntsuj plig dlawb huv nyob rau nwg nruab sab nruab plawv, nwg tsis nkaag sab tsis to taub os, vim nwg moog tsis tau txug theem hov, ces nwg tsis tau tsim nyog nov, nwg tsis tau tsim nyog paub, nwg tsis tau tsim nyog pum na yog. Ces yug has tes yeej tsis nkaag huv nwg lub qhov ntsej rau huv nwg lub hlwb le na, nwg yeej muab kaw taag le na. Mej noog saib puas yog le kuv has na, Tswv Yexus has le caag? Nwg ib txwm nrug leej txiv nyob mas nwg paub yaam leej txiv nyam, nwg paub yaam leej txiv xaav kuas nwg ua, leej txiv txhaj khaiv nwg lug. Kuv tub tsis yog has txug yaam nyob ntuj ceeb tsheej na, kuv has txug yaam nyob nplaj teb no xwb mej tub tsis to taub na. Es yog kuv tseem has txug yaam nyob ntuj ceeb tsheej mej yuav ua caag paub na? Tswv Yexus has le nuav rau tuab neeg lawm yom, mas tuab neeg mas ruam tag tag le na. Es qhov nuav qha rau peb, kuas peb paub has tas tug kws Vaaj Ntsuj Plig qha rau nwg txawv tug kws moog kawm tav lug na. Tug tsis tau kawm hab tug kawm mas qha txawv na. Mej tsis ntseeg mej mus rau mej cov pawg ntseeg, mej cov tuam tsev, mej noog mej tug xib fwb qha tes mej paub kawg. Mam li yuav hloov koj lub hlwb txuj kev xav, mam qhib koj lub qhov muag has tas, ui, yog ua caag tsuas has txawv le nuav ne? Es mej txhaj paub cov ntsab lug na. Cov nuav yog Vaaj Ntsuj Plig le os, tsis yog kuv le na. Tsuas yog qev kuv tug nplaig, kuv lub suab has tawm xwb na, tsis yog kuv le os. Vaaj Ntsuj Plig, Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv ib txwm nrug Vaaj Leej Txiv nyob ib txhis, ib txwm nyob nrug Tswv Yexus kws yog txuj kev hlub. Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig ib txhis yog ib tug ib leeg, ib txwm nyob ua ke, ib txhis thaum chiv keeb naj nub nuav yaav tom ntej yaav tom ntej. Qha zoo tag npaum nuav qhov nuav na. Vaajtswv txuj lug nyob taag rau cov ntsab lug nuav taag nrho es leej twg tseem caam tau has tas cov ko cuav na. Tshuav hab os, txuj nuav nwg has le nuav tshuav ib txuj hab na. tsis yog ib txuj tseem tshuav ob peb txuj hab has txug Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig ib txwm yog ib tug hov na, tshuav ob peb txuj. Muaj ib txuj mej tsis tau hnov nej has tas Tswv Yexus lub npe zoo tag tag, Tswv Yexus txuj kev tuag nrov thoob rau lub qab ntuj no. Txuj ntawd lawv has tuab yaam le nuav le hab na. Yog le nwg tsis cuav nwg tseeb tag tag rau kuv rau koj. Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yog lub tswv yim kev txawj ntse lug saum Vaajtswv ntuj. Vaj Leej Txiv lug. Vaj Ntsuj Plig yog lub tswv yim kev txawj ntse. Peb puas xaav kom tau lub tswv yim kev txawj ntse caj sa es nyob mus ib txhis? Yog lug sau Vaj Leej Txiv lug, yog ib feem ntawm Vaj Leej Txiv os. Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv nwg yuav qha rau koj pum rau koj paub, Tswv Yexus yog txuj sa. Tswv Yexus lug mas nwg muab nwg txuj sa rau peb os, nwg tsis yog tuag es taag na. Nwg faib nwg txuj sa rau peb vim nwg yog txuj sa na. Es cov ntseeg txhais muaj feem muaj tug tau txuj sa kws yuav tsis nyob yuav mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tswv Yexus yog kev hlub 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 rua txhua tug, hlub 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 lug rua Vaajtswv ntuj cov me nyuam. Hlub txhua txhua tug, hlub lug rua Vaajtswv ntuj cov me nyuam. Yog peb yog Vaajtswv ntuj cov me nyuam tes peb tau txuj kev hlub ntawd, tab sis peb yog tug lawb dlaab xwb peb tsis tau os. Vaajtswv cov me nyuam mas yuav tsum yog nwg paub Vaajtswv, has tas Vaajtswv yog nwg txiv, mas ntseeg hab noog lug fwm Leej Txiv os, mas txhaj tau txuj kev hlub ntawm Tswv Yexus lug rua nwg. Ca le lug ca le lug cuag lug txais yuav Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Vaj Ntsuj Plig txhaj yog qhov tseeb, yog kev ncaaj nceeg, yog txuj kev ntseeg tseeb tseeb tseeb. Vaj Ntsuj Plig lug qha rua koj txug ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej yuav lug nyob rua huv tug ntseeg. Wow, thaum peb tsis paub na yom, Vaajtswv ntuj lub teb chaws ntuj ceeb tsheej puav leej yog Vaajtswv na, has yog txug Vaajtswv lub zwm txwv os, mas ntuj ceeb tsheej yuav lug nyob rua huv tug ntseeg. Thaum peb hnov cov lug nuav peb xaav le caag? Zoo ua luaj nuav, zoo tag tag le. Mas lub suab nwg nyuaj hab, nwg tsis nyuaj hab, nwg tsis tshuam yooj yim na, nwg has le nuav, nwg has tas, ib tug ntseeg yog tsev yoog, Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yuav tsis pub Tswv Yexus yog tsev yug nyob huv Vaj Ntsuj Plig, koj yuav tsis plig, yuav tsis plig nyob ntawm koj tus plig. Yog koj tsev yug nyob huv cov nplaig tawg, ci hlub hlub, ci hlub hlub, koj tug ntsuj tug plig yuav tsis plig, yuav yeej tsis tau mus rua saum ntuj, saum ntuj. Lub suab nkauj yog has le nuav xwb, tab sis tsis tau xauv os, es kuv muab le nuav rua peb. Hnub no peb hnov lawm yog ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv yog tug zoo kawg nkaus. Peb yuav lug rov qaab lug nyeem ua ke nyob rua huv Efexus tshooj 6 nqe 10, saib nwg yuav qha ntxiv le caag rua peb hab. Mas nwg has le nuav, nwg has tas, nuav yog yaam kawg nkaus kuv xaav has, kuas mej yuav tsum muaj zug ruaj khov kho nrug tug Tswv lub zug. Peb ua ib tug ntseeg, yog Vaajtswv lub zug tsi nyob huv peb, peb tsi muaj zug, peb yuav kov tsi yeej, mas yuav tsum sawv khov kho, xob swb kag le. Ca le muab yaam kws Vaajtswv tub muab rua koj lawm coj lug tawm tsaam nrug, coj lug siv ua kev tawm tsaam. Peb puas muaj Vaajtswv tej cuab yeej nyob rua huv peb na? Peb puas muaj Vaajtswv tej rag tej phom tej ntaaj tej muv na? Tej lub teb tej mos txwv, kuas siv txhua yaam ntawd yog Vaajtswv txuj lug coj lug tawm tsaam nrug nuav. Tej ntawd yog Vaajtswv lub zug lug nwg pub rua peb, es peb puas muaj? Nug yug tug kheej seb. Tug ntseeg ruaj ntseeg khov kho nyob huv Vaajtswv txuj lug nwg ua tau tej nuav, tab sis tug lawb dlaab moog tshawj xwb, tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv nyob rua huv nwg, nwg kov tsi yeej, nwg tsi muaj tej nuav. Vaajtswv txuj lug caj sa tsi tau rua huv nwg, nwg yeej tsi muaj tej nuav, nwg yuav kov tsi yeej. Ces koj yuav tsi qaug moog rua, tsi qaug poob moog rua dlaab ntxwg nyoog tej ntxab, kws dlaab ntxwg nyoog cuab tog peb. Yog peb muaj tej nuav khov kho lawm, koj muaj Vaajtswv txuj lug ua dlaim av tsom rua koj pum kev lawm, koj muaj Vaajtswv txuj lug ua lub noog ntawm koj lub qhov ntsej koj nov lawm, koj pum dleb pum tub pum dlaav koj nov tseeb feeb meej lawm, koj yuav tsi qaug yuav tsi poob moog rua huv dlaab ntxwg nyoog cov rooj ntxab kws cuab tog koj. Peb ntau tug xib fwb, ntau tug thawj coj, ntau tug ntseeg tau qaug tau moog maag dlaab ntxwg nyoog tej ntxab, yog kev txaug kev txhum, kev sim sab kev phem kev qas yog. Mas dlaab ntxwg nyoog yuav cuab ntau rooj ntxab, ib rooj yog kev ntshaw luag tug, ib rooj yog kev tub saab, ib rooj kev fuab noj fuab haus, ib rooj ntshaw nyaj ntshaw txaj, ib rooj ntshaw fwj chim ntshaw meej mom, ib rooj qha dlaag, ib rooj ntshaw kev pleeg kev yi kev nkauj kev nraug, ib rooj qha tej tsi tseeb rua cov ntseeg. Dlaab ntxwg nyoog yuav cuab ntau rooj ntxab kom maag coob leej ntau tug. Es yog peb tsi paub Vaajtswv txuj lug tag tag, peb tsi muaj cov cuab yeej, nwg tsi yog ntawm saab cev nqaij dlaim tawv, tab sis nyob huv lub sab lub plawv nyob rua huv tug ntsuj tug plig os. Has nuav yog, tsi yog saab nqaij tawv, yog saab nruab sab nruab plawv. Mas dlaab ntxwg nyoog yuav cuab ntxab tog txhij tog txhua. Yaam kws yug nyam tshaaj plawg na, ces dlaab ntxwg nyoog yuav muab yaam hauv lug dlib yug na. Kuas peb paub na yog peb cuab ntxab ntawm saab nqaij tawv mas nwg nyob qeg qeg rua huv xwb na. Tab sis yog dlaab ntxwg nyoog cuab ntxab rua tuab neeg tug ntsuj plig cev nqaij dlaim tawv nruab sab nruab plawv txhua yaam, dlaab ntxwg nyoog rooj ntxab tsi miv na. Dlaab ntxwg nyoog rooj ntxab luj yoj koj moog nyob rua huv na. Koj pum ces koj nyam heev ces koj tsi paub li tes qheb quas lug ces koj nkaag rua tes kaw xwb yog. Mas kuv qha ib qho, yaav taag lug kuv ua kuv dlaim teb hov mas kuv cov pob kws mas nyuam qhuav pib ua hlwv xwb twb muaj dab tsi lug muab ntlais taag. Mas nwg ntlais mas nwg muab tug pob kws qhau kag ces nwg muab ntxi kag sau ces nwg noj ob peb kaug tso plhuav qhau dlua ib tug. Koj thaaj pob kws zoo heev mas nwg muab ua cuag le kws npua yuav ua zeg. Kuv mas nyuaj sab kawg thov Vaajtswv kawg nrug nwg sib txeeb noj xwb tau ntau lub xyoo. Tab sis xyoo nuav kuv xaav tas, ca kuv yuav cuab ntxab tog sob, kuv cuab tag os. Kuv cuab thawj thawj zag, maag ib tug. Peb cuab cov hov mas tsi cuab le Moob cuab na, yog ib lub pob taib hlau os. Ces muab ib dlaim hlau nyob tod ces koj muab koj cov nqaij kws, yus ntsoov noog zoo zoo na, cov pob txha cov nqaij kib tsw tsw qaab ces koj muab coj mus tso tom kawg nkaus. Ces koj muab tus hlau txheem tom nuav na, nwg lug txug ces nwg nkaag plawg mus rua tod tes tom nuav txhais nkaus kawg nkaus ces nwg mus noj tag nwg tawm tsi tau. Thawj thawj zag maag ib tug maab luj heev na, hab nyauj heev le. Zag tom qab maag ib tug ib nyuam yau zog tau ob tug. Ces kuv xaav tas ub ntshe tsi tau taag tseem tshuav hab os. Kuv rov qaab mus cuab plaub lub na, maag peb tug tshwm miv na. Sov twb tsi nyob ze Meskas tsev ua caag cov tshwm miv yuav nov tsw qaab ua luaj, maag peb tug, tuag ib tug tshuav ob tug ub. Ces kuv tas tej zaum tsi muaj ces kuv muab rhu kuv tsi cuab ntxiv lawm, kuv tsi xaav cuab tshwm miv na, kuv cuab maab xwb. Kuv peb paub tas thaum dlaab ntxwg nyoog cuab cov rooj ntxab tog peb tuab yaam le hov na, Dlaab Ntxwg Nyoog ua kom tsw tsw qaab zib, dlaab Ntxwg Nyoog ua kom koj nqhis nqhis le ces koj cev tes mus muab tsis tau na, koj yuav tsum nkag nkag mus rau huv na. Ces ncu ntsoov has tas, dlaab Ntxwg Nyoog cuab peb mas nwg muab lug sim peb kom peb yuav tsum txaav ze zug, ze zug, ze zug, nkag nkag lub pob tawb ces nwg kaw nkaus. Thaum ntawd ces peb poob kag kev txhum lawm na, ces peb feeb tsis meej le os. Peb tsis paub has tas yaam nuav txhum yaam tod txhum, yaam nuav zoo yaam tod tsis zoo, peb tsis paub na. Yog caag kuv has le nuav. Cov xib fwb, cov thawj coj, cov ntseeg kws moog ua txhum kev nkauj kev nraug, nws yeej muaj hab os. Tab sis tsis yog txhua tus nyob nyob, kuv has yog cov xib fwb no mas nyob nyob muaj ib tug xwb na, hu cov ntseeg muaj coob. Ntawd yog txhum kev nkauj kev nraug na, pheej mus ntshaw luag tug lug ua yus tug na. Ces ho yaam kws naj nub no peb cov xib fwb yeej tseem raug khi na. Naj nub raug hab coob leej ntau tug kawg le, yog meej mom, tsaa hwj chim, kev khaav theeb, ntshaw nyaj ntshaw txaj. Cas peb yog has tas tau na, yog peb sim peb paub tas leej twg yog tug hov le yog puas yog? Meej mom, kev tsaa hwj chim, kev khaav theeb no yeej muaj na, yuav laug txhua txhua tug le lauj. Cov kws txu hwj chim tsis khaav theeb, cov ntawd tsawg heev na. Peb cov Moob mas coob le coob, tub tsis ntse los tsaab ntse kawg, mas yuav raug mej coob leej ntau tug, tsis raug kuv vim kuv tsis tau ntawv ua xib fwb na. Moog kawm pig dlog pig dlig tau dlaim nyuag ntawv xib fwb lug xwb mas muab dlaim ntawv xib fwb ntawd nplawm txhua leej txhua tug qhov muag na yom. Peb tej nuav peb moog kawm tas peb tau ntawv xib fwb na, peb yog xib fwb, mej tej koj yeej tsis muaj dab tsi le na. Dlaim nyuag ntawv xwb tsis muaj qab hau na. Tug xib fwb kws yog txuj lug caj sa puas nyob huv koj? Tug hov txhaj yog tug kws yuav tsaa koj ua xib fwb. Tug hov txhaj yog tug hu koj lug ua xib fwb na. Yog peb xaav paub tas leej twg yog tug hov, peb sim paub kawg. Peb has tas, moog lub rooj txhawb sa no mas yog moog txug xwb na mas lub nuav yog ua rau cov xib fwb os, yog moog txug xwb mas luag muab ib tug npaum no phaav dollar. Kuv xaav has tas ntshe cov xib fwb Nplog teb yuav moog taag nrho, xib fwb Thaib teb, xib fwb Nyab Laj teb ntshe yuav moog taag nrho pob. Qhov nuav yog ib txuj kev sim na. Mas yog le ntawd dlaab Ntxwg Nyoog yuav cuab ntxab tog peb tuab yaam nkaus le hov, es kom peb ceev faaj tag tag yom. Peb tsis ceev faaj ces peb yuav maag tag tag le. Yeej cuab tog txhua leej txhua tug txhua txuj hauv kev, tab sis yog koj pum tseeb tseeb Vaajtswv lub hwj chim ua lub teeb ci pum kev, Vaaj Ntsuj Plig yog qhov kaaj qhov pum kev rau koj, koj moog pum koj yeej tsis tsuj na, koj yeej hla dlhau lawm na. Hab thaum koj moog yuav txug koj twb muab yawm taag koj mam moog na, tes nwg tsis maag koj na. Ua cov kws ca le qe moog maub xwb ces moog nkaag dlaab Ntxwg Nyoog cov pob tawb cov ntxab taag nrho le os. Yog le, nwg has ntxiv has tas peb kev kws sib tawm tsaam los yog sib ntaus sib tua tsis zoo le kws yog nrug tuab neeg sib tua na. Yog koj nrug tuab neeg sib tua, luag muaj ib raab phom, koj muaj ib raab, leej twg nrawm ces tug tod xub qeb ces tug tod tuag na. Nuav yog tua ntawm nqaj tawv os. Tab sis Vaajtswv paub has tas peb tsis paub, nwg txhaj le qha rau peb has tas peb tsis paub na yom. Tsis yog tua le koj nrug tuab neeg, nwg yog tawm tsaam cov thawj coj hab lub hwj chim hab cov ntsuj plig, yog qhov tsaus ntuj nyob rau lub nplaj teb, yog kev tsaus ntuj nyob rau lub nplaj teb, yog dlaab Ntxwg Nyoog xwb na. Tsaus ntuj tias yog kev txaug kev txhum kev phem kev qas xwb. Es yog sab ntsuj plig na, es yog peb tsis muaj tug ntsuj plig dlawb huv, yog lub zug luj zug lug nchaav le puas taab peb kawm, yog lub tswv yim kev txawj ntse, yog lub teeb ci pum kev rau peb na, ces peb yeej kov tsis yeej le na. Vim ntawd yog cov thawj coj lub hwj chim, cov ntsuj plig nyob qhov tsaus, yog qhov tsaus ntuj nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav xwb na, peb yuav ua caag ua tau mas? Peb ua tsis tau. Yog le ntawd peb yuav tsum txais yuav tug ntsuj plig dlawb huv ntawd lug nyob rau huv peb, nwg yog tug yuav qha rau peb, nwg yog tug yuav paab peb, nwg yog tug yuav coj peb ua na. Mas txhua yaam kev phem ntawd Nws twb qha taag rau nuav cov thawj coj ntawd, yus ntsoov os. Yog yus yog ib tug thawj coj, ib tug xib fwb coj tsis ncaaj tsis nceeg tsis zoo, tes yus yog dlaab Ntxwg Nyoog tus tub txib xwb na. Lub hwj chim kws yus siv lug tsim txom cov ntseeg, lug khuj lug dlaag cov ntseeg, ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog le xwb. Cov ntsuj plig ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog cov ntsuj plig phem xwb, mas yog qhov tsaus ntuj yus taab tom ua nyob rau lub nplaj teb. Nuav tsis yog has rau cov tsis lawv dlaab na, vim puab yeej nyob qhov hais tias tsis muaj teeb meem nrug puab, tab sis nws has rau cov lawv dlaab kws tub lug has tas lug ntseeg Yexus lawm, peb yuav tau ceev faaj tag tag le. Tej zag cov teeb meem no tub tsis yog tshwm rua saab nraud na, tseem tshwm rua huv yug tug kheej rua sab nraud plawv, tshwm rua yug tej txij nkawm, tshwm rua yug tej nam txiv tub, tshwm rua yug lub cuab yim neej, tshwm rua yug pawg ntseeg, tshwm rua yug lub zej lub zog. Nws tsis yog tshwm dleb, tab sis nws tshwm ze ze, es peb yuav tsum ceev faaj. Mas nws yog tawm tsaam Ntxwg Nyoog na, cov dlaab kws phem phem es nyob rau lub nplaj teb nuav, hab yog cov kws ua num nyob rau saum ntuj tuab yaam, tsis yog Vaajtswv lub teb chaws na. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej nyob sau hab muaj qhov chaw dlaab Ntxwg Nyoog nyob na. Vim tej nuav mas ca le muab txhua yaam kws Vaajtswv tub muab rau koj es yuav lug siv tawm tsaam na, ca le muab txhua yaam ntawd tso rau huv yug no na, tes koj yuav muaj lub peev xwm sawv khov kho nyob rua tam kws yog kev txaug kev txhum kev phem kev qas hov ntawm nuav. Txhua yaam cuab yeej ntawd yog Vaajtswv txuj lug, yog lub neej, tug ntseeg, kev ncaaj nceeg, kev dlawb huv na. Yog yus yog ib tug ntseeg ncaaj nceeg, ntseeg tseeb, ntseeg tag tag, ntseeg kawg kawg, ntseeg tag tag, ntseeg dlawb huv, yug kov yeej, tsis yog yug, tab sis yog Vaajtswv lub hwj chim ua rua yug kov yeej. Yuav tsum yog ib tug ntseeg ntshab ntshab tsis txhob nrug nrug, txhaj yuav kov yeej, txhaj yuav sawv khov kho nyob rua peb nyob tam nuav nrug kev txaug kev txhum kev phem kev qas, peb txhaj yuav kov yeej, yog Vaajtswv txuj lug. Thaum kws tej nuav dlhau taag, koj tseem sawv tau sawv nriag sawv khov kho. Yog peb sawv ruaj khov kho le ntawd, thaum teeb meem kev sim sab dlhau, peb tseem nyob peb tug qub. Thaum kws dlej saab siv naag xub naag cua ntsawj lug, koj yeej tsi qaug, tej hov dlhau koj tseem nyob khov kho le qub. Yaav taag lug peb nyuam qhuav lug nyob lub Zoom dlhau lug ua ke, muaj ib tug ua ywg toog pum, Vaajtswv pub rau nwg pum, mas muaj peb tug paa, ib tug yog kuv, ob tug yog ob tug nam tsev. Muaj ib tug tes zoo le kws yog ntsawj mus rua nraag kawg lawm, tug ntawd taam sim nuav mob stroke nws ua tsi tau lawm. Hos kuv nyob peg nuav, hos muaj ib tug nyob rua nraag taug zog. Mas dlej siv zug ntsawj heev lug, tab sis cov paa ntawd tsi qaug le, vim cov paa ntawd Vaajtswv yog tug muab txhu no na. Ces nwg has yog kuv yog ib tug nyob rua ntawd hab, yog le peb yuav tsum siv zug na, peb txhaj kov yeej. Hab nwg has ib lus ntxiv Vaajtswv qheb rau nwg pum has tas, raab rag puam tob mas kuv yog tug tuav raab rag. Hos nkawd ob leeg muaj ib tug yog lub plaab rag, muaj ib tug yog lub hauv rag. Lub hauv rag no mas yog lub kws lij lub kws ci no na, siv raab rag mus li tej nyuv qab tej nyuv npua no na. Ces li taag muab ntxuav muab yaug ntsev huv huv taag tes muab lub plaab rag ntawd mus tsuav cov nyuv ntawd. Ces kuv yog tug kws tuav raab rag ntawd no. Ces nkawd ua nkawd hauj lwm tab sis kuv yog tug tuav taag nrho. Nwg ua yug toog pum. Thaum ntawd tej zaum yog xyoo 2023 los yog 24 tej ntawd, es nwg twb ua yug toog pum tej hov. Yog le ntawd peb yog leej twg, peb puas yog tug kws txawm dlej saab siv yuav, yog tas Vaajtswv yog tug muab koj rhais rau tes dlej saab siv yuav ntsawj, yuav muaj naag xub naag cua, muaj caav muaj ub muaj no lug los koj yeej tsi vau. Koj vau tsi tau vim Vaajtswv yog tug tuav yug no, nwg ua yug toog pum le hov. Mas yog le ntawd kuas peb yuav tsum sawv ntsug sawv khov kho hab tsis txhob txaav rau ub rau no na, txhob tshem mus rau ub rau no. Peb nyob qhov twg peb txuj kev ntseeg ruaj khov kho paab tau peb tus kheej, tsis txhob mus noog lwm tus has, txhob mus noog lwm tus haub, cov ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog xaa tuaj xwb na. Peb txhob ua le ntawd. Mas nwg has tas kuas peb yuav tsum muab txuj sab rawv txuj hlaab tawv kws sa ntawm dluav na, yog qhov tseeb, mas muab sa paav puag ncig koj lub cev yog qhov tseeb. Kuas peb yuav tsum naav dlaim kws nwg yog dlaim hlau no, nwg has naav no, nwg tsis has tuav na, tes kuv has naav no. Muab dlaim ntawd coj lug khwb taag nrho peb lub hauv sab, es peb txhaj le paub ua ncaaj ua nceeg nrug Vaajtswv. Yog koj muaj dlaim hlau thaiv taag, tsis yog thaiv hauv sab xwb os, naav taag nrho, khwb koj hauv sab taag nrho puag ncig na, dlaab Ntxwg Nyoog tua tuaj yuav tsis raug koj. Yog Vaajtswv txuj lug tseeb txuj lug dlawb huv, mas peb txhaj paub ua yog ua zoo ua ncaaj ua nceeg nrug Vaajtswv no. Yog koj tsis muaj Vaajtswv yaam koj yuav caag paub ua koom tau nrug nwg? Kuas peb yuav tsum, nuav nwg yeej has tas naav hab no na, naav los yog rau peb, muab nkawm khau ntawd lug rau peb rau, yog qhov ntawd yog txuj xuv zoo ntawm kev thaaj yeeb. Kuas peb yuav tsum rau nkawm khau ntawd yog txuj xuv zoo yog ntawm kev thaaj yeeb, muab lug ua khau rau hab. Thaum kws peb nyob rau huv Vaajtswv peb yog txuj xuv zoo ntawd, peb ntseeg peb khaws peb coj peb ua, peb yuav tau nkawm khau rau es tsis mob ko taw. Koj moog qhov twg los moog tau yooj yim. Qhov tseem ceeb taag nrho txhua yaam yog koj yuav tsum muab txuj kev ntseeg coj lug kauv taag nrho yug. Muab txuj kev ntseeg coj lug thaiv tom yug hauv ntej taag nrho. Kev ntseeg coj lug thaiv tom yug hauv ntej taag nrho. Koj yuav moog qhov twg, koj nyob qhov twg, koj txuj kev ntseeg ruaj sab ruaj khov kho rau qhov ntawd. Qhov nuav yog ib qho kws peb yuav tau muab, yog peb ua txhij ua txhua, muaj txhij muaj txhua le nuav lawm, ces peb yuav tua tau dlaab Ntxwg Nyoog cov xib xub suav tawg kom tuag. Tua tau dlaab Ntxwg Nyoog cov xib xub suav tawg kom tuag. Muab kev ntseeg kev ncaaj nceeg coj lug thaiv tom yug hauv ntej taag nrho lawm, dlaab Ntxwg Nyoog tua tuaj los tsis raug yug. Yog peb muaj txhua yaam nuav puag ncig peb tus kheej taag nrho lawm, peb muaj peev xwm tua tau dlaab Ntxwg Nyoog cov xib xub suav tawg kom tuag. Nwg yog kev txaug kev txhum, kev mob kev nkeeg, kev nyuaj sab ntxhuv plawv, txhua tsaav txhua yaam. Dlaab Ntxwg Nyoog cov xib xub suav tawg yog tua kev txhum tuaj, tua kev mob kev nkeeg tuaj. Tab sis yog peb muaj lawm Vaajtswv yog tus tiv thaiv peb, hab nwg tua tuaj ces peb tua tuag taag nrho tuab si. Tes dlaab Ntxwg Nyoog yuav kov tsis yeej yog cov xib xub suav tawg. Dlhau le ntawd, kuas peb yuav tsum kauv peb lub taub hau hab. Yog koj tau txuj kev cawm dlij lug ntawm kev kws tsis raug teem txim, yog yug tej kev txaug kev txhum, yog yug tau txhua yaam ntawd lug kauv yug lub taub hau taag lawm, yug tau txuj kev cawm dlij yuav tsis raug teem txim lug ntawm yug tej kev txhum, vim yug yeej ua txhij ua txhua le kws Vaajtswv qha yug coj yug ua lawm. Mas kuas yuav tsum nqaa rawv rab ntaaj ntawm yog tug Vaaj Ntsuj Plig, es nwg yog Vaajtswv txuj lug. Kuas peb tuav rawv rab ntaaj yog tug Vaaj Ntsuj Plig, yog Vaajtswv txuj lug. Tuav rawv na, peb txhaj kov yeej. Yog le ntawd, peb coob leej ntau tug na yom, peb tsis kaam txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv, peb yuav ua caag kov yeej mas? Hnub nws has tas yuav tsum nqaa rawv tuav rawv rab ntaaj, yog Vaaj Ntsuj Plig, yog Vaajtswv txuj lug nuav lawm. Yog peb has tas peb mas ntseeg Vaajtswv kawg, muaj Vaajtswv txuj lug puv npo huv peb, tab sis peb ho tsi kaam txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig no puas tseeb mas? Peb tseem dlaag ib nraag hab os yom, dlaag ib nraag hab. Hnub no peb kawm Vaajtswv txuj lug le nuav zoo kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Qhov peb kawm nuav hab txuj nkauj puas taab kuv muab tso rau mej, yog peb lub neej tav le ntawd ces peb zoo sab has tas peb yog Vaajtswv tug miv nyuas tag tag os, hab peb yog pej xeem rau Vaajtswv lub teb chaws tag tag lawm. Mas peb tsuas nyob tog hnub Tswv Yexus rov qaab lug, es peb yuav mus txais txhua yaam kws Vaajtswv npaaj rau Tswv Yexus hab npaaj rau peb nyob saum Vaajtswv lub teb chaws. Yuav tsum ceev faaj kuas yug lub sab lub plawv no kuas dlawb kuas huv kuas ncaaj kuas nceeg kuas ntshab si rau txhua tsaav txhua yaam le na. Yaam qhov muag pum yaam qhov muag tsi pum yuav tsum ncaaj nceeg rau. Yaam tuab neeg pum yaam tuab neeg tsi pum yuav tsum ncaaj nceeg rau tag nrho. Vim Vaajtswv pum tag nrho tsi muaj ib yaam peb yuav muab zais tau le na. Koj muab faus rau aav los Vaajtswv yeej pum, koj coj mus ntsaws tom qhov tsua los Vaajtswv yeej pum tuab si le. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv txuj lug zoo kawg nkaus le. Kawm na, Vaajtswv txuj lug no peb yuav tsum tuav rawv os, ncu kuas tau, khaws kuas tau, coj hab ua na. Es peb txhaj yuav kov yeej lub nplaj teb ntawm no. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug, es peb mam sib ntsib dlua lwm zag nyob rau saum fuab cua hab tuaj sib ntsib le nuav es nyob zoo mej suav dlawg ib tsoom phooj ywg nyob thoob plawg lub nplaj teb.